Bon, nos ta hopi, nos a keda sorprendí ku e medidanan ku e gobièrnu aki a bin ta tuma kontra e pueblo aki i loke ku ta hasiel e mas erg ta kaminda bo ta mira ku zowel e dòkter, dòkter Izzy, komo Gerstenbluth, komo komo nos prome minister nan ta purba manera pa skuif e den sapatu di di e pueblo un biaha mas ku ta pa motibu dje hendenan ku no a komportá bon pa motibu. Anto mi ta bisa bo a yega tempu ku e gobièrnu aki tin ku bin dilanti i papia bèrdat i mustra i demostrá òf bòlta bòlta e blachi manera nan ta bisa i aseptá ku nan a frakasá pasobra no por ta posibel. Nos di frakshon di Kiamfe de kuminsamentu a bin ku solushon. Nos a bisa nan e asuntu di QR code pa drenta na bòshi den fiesta e kos aki ta bai bira un problema. Nos a splika nan for di trempan kon mundialmente esei ta wòrdu hasi. Kaminda snel test ta wòrdu hasi, e snel test ta tuma dies pa diesinku minüt, bo ta sa ku bo tin covid si òf no, anto bo ta drenta den e fiesta, anto bo sa a lo largo ku bo tin un fiesta covid vrij, pero nan a kis tòg di e manera di mas laga nos bisa bobo laga nos bisa pa yena tur hendenan aki huntu pensando por ta ku Covid lo bai spanta pasobra ta hendenan bakuná òf ta hendenan ku QR code, pero esei a demostrá kaba na hopi paisnan kaba ku esei ku e virus aki no ta respetá QR code, no ta respetá hende vakuná, no ta respetá nada. Anto ta duel mi ku nos a bini ku un proposishon ku sigur sigur lo a bai duna fruta i nan a kis tòg pa e manera ku nan a pensa ku ta bon, anto awe nos ta lamentá tin ku sera e pais atrobe.